posachedwapa tikupasirani zimene anayankhula Michael Usipa interview yake imene atolankhani adamuchita dzulo pa zimene adayankhula pa msonkhano wake mu mzinda wa Blantyre pa 29 December 2024 kunkhani kumeneko zokuza chipani cha UTM ndipo iye adayankha china chilichonse kuphatikizirapo mafunso kuti ngatibe ali mu chipani chimenechi cha UTM komanso ngati atakaonekere ku bwalo la milandu la chipani chimenechi cha UTM chokhazikitsa bata. Takhalani kumvesera kuti kodi Michael Usipa adayankhula kuti chani. Mimi mayangu ngapo machinso mimi mayangu hapo ndio kuti ayuchi mabuta nanye kuti mukaonekere komiti yawo atufundisa mambo inu munayangu hapo mwana ndo sikubika mwana rawuze na mayi kuti sindwe anzanga aja ndikanzanga tuna gulu lanza tu ani maganizo oti iwowo mwina tamba kuzolowera kuti tingoti ndio omwewa anaphwanya malamulo opitira kuti sankho cha convention ndinani nakhala bine jayo ndesi ningapita kuonekera pamaso pa iwowo kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndavomereza ine nena kuti aphwanya malamulo sindikuavomereza kwa ine si asogoleri ndesi ningapite kukaonekera pamaso pa anthu amene ndikuti si asogoleri koma izi ndinene poyera ndilibe china chilichonse ndiwo ngati anthu ayi koma ngati asogoleri si asogoleri kwa ineyo fasana sati malamulo munalangu hapo kuti ngara kufuna kuchita zina kufuna kuchita angonena na kufuna kuchita chani matantho zake Yesu anatopa naye Yudas kumango zungulia nakuti iwe chifuna yeye kuchita chitansanga chifukwa chimene afuna kuchita Yudas iyo Yesu anachiziwa ineso ayutie chimene afuna kuchita ndikuchiziwa ndi anambira kale kumango zungulia panga ni sanga chita ni sanga chifuna kuchitacho chifukwa zimene akuchita iwowo si zimene achilima amafuna tizichita UTM imene ndiyo sandulika si imene chilimana siya ndiye ine sitabagwira ntchito ndi anthu amene akuchita zinthu zimene sizikugwirizana ndi zimene chilima marani amachita muganza kuti chitokhala chani chimafuna kuchitachi iye muchiona si akauchizembera lekani chikome maonekedwe akuchizembera iwowo akuzemba muchiona chituluka ndiye pakhala nkhani yofunsidwa kuti kodi pamene pazotanthauza kuti niwo muli chipani chiti mwina anthu muta amasula amalawi iye amalawi amasulidwa atu ngati sana masulidwe mwaona zaona inu apopo ndiye chipani changa chimene chocho chabwino ndiye munayangu hapo so nkhani ya ndalama za chilipesa ine boma linapereka ku chipani cha UTM kwasa anthu ena akhala kupereka ndalama ku chipani cha UTM kupepesa pa imfa ya mtsogoleri wake amesana wachikuka mtsogoleri mwanena kuti akufunira bwere poyera tafotokozani nkhani imene kuti ya izizi zokhudzana ndi malivaja anthu anabwera ambiri anadandaula kwambiri kuti sanadye mayendedwe alovuta ina sanapitiso kumaliro kuja koma ndalama zinaperekedwa monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasata malamulo tinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taonani ndalama tikusa chito mwakuti sikuti ambe kulemba lero fani zile zinachitika kale kuti ambe kulemba lero ndikazonama ifaye ayiwala palibe umboni kuti ndamasanabe palibe umboni kuti ndamasanabe umboni mene angapereke kuti sanabe ndingobwereza yani ma documents pala kuti ife sinabe potsiriza anthu mmene akubwerera ku msonkhano makamaka kuno kana soko yamba tano limene mumayenda makhala kuchuluka pankhani ya ndale zimatanthauza chani kwa inu mukukhamukona anthu chuluka zonse mmene achilimatu amatitenga ineyo samatenga Michael Usipa mmodzi amatenga gulu amazoti uyu ndikutenga gulu ndiye ena ku UTM kamangoti atakacho saka wabwera yekha uyuyu mankola phe kumachilima madziwa kuti ndikutenga gulu ndiye gulu mene mulionali ndipo ndiye kuti anthu walembesa ndikwaziwa ati madziwana tininjira zanga ziwafikira msanje tukaronga nkota tu mchinji alembese sikuti likafika pasongona kabwera anthu ambiri pakuti ochigulu iyayi ine ndikumazowa kukwanisamwa kuti alisamwa kuti ngona ndikumalima mtima ndikumayina ni ndidi amene alembesa ndikwaziwa ndipo ndili bwino muli bwino ine ndili bwino taona kuti muliso ndi umodzi pate ndili bwino ndi mgwirizano kapena ndikuti umodzi tinaonawo mu alliance limodzi koma ndine kuti participants zambiri zimene zabenthuka ndikubwera kuti tigwirirane ntchito ndikuganiza kuti mfundo zanu ndi zabwino kugwirirana ntchito mmene ndikuti ndili bwino ndikuti ndili bwino agwirirana ntchito mu dzina la chipani chanji iya inu mukulimbikira za chipani itu chipani sichimavota amavota ndi anthu chipani sichivota amakavota ndi anthu mwaona apopo ndi amene akavote
Thank you so much. Thank you. Lili bwino. Sana amene ndi bwana Kaomba. Pano ndikufuna aliyense akamachoka akamapita aziti ndinapita ndamva izi ndinapita zikomo kisana yambe kulankhula zambiri ipemerere bachilomwe nivedelele ndikati nivedelele iyai tikati nivedelele kena kutati ipase moto iyai ivahe mulo Jamba yanka kaiva kale mulo eti daipo sakare moto kaiva kale mulo nivedelele mwaiwawa imene yoyo nivedelele ndipemerere nivahe mulo ndipase moto kaivaha kale mulo ndaipasa kale moto ndikati kwiyo kanyama kanga chepe kwiyo kwirani kanga chepe kwiyo kanyama kanga chepe kwiyo kanyama kanga chepe kwiyo kanyama kanga chepe kwirani tifuna kanga chepe titani kodi kavoti kana kali konsa titani kodi kwiyo kanyama kanga chepe kwiyo kanyama kanga chepe kwirani kwiyo kanyama kanga chepe kwirani kwiyo kanyama kanga chepe kwirani mayo zikomo ndifuna ndikuuze ni mawawa ukakhala ndi moyo kumathokoza Mulungu. Aliyense amene ali pano anamulenga ni Mulungu. Palibe ni mtsogoleri ndi mmodzi yemwe pa dziko lapansi kumalayi kuno amene ali ni mphamvu zomuchita munthu zimene akufuna. Ayi, Mulungu ndi amene anakulengani aliyense payeka. Inu kuti mubwere kuno, ine kuti ndibwere kwa inu, mukhale kuti inu mtima mwanu mwafuna, inenso ndanani kodi afuna. Palibe force. Ndikumva chisoni kuti anzathu amapita mmakomo, ena akulu kumalemba mmapita kwa usi chifukwa chani? Mumutaye ameneyo, mumutaye. Kodi chikondi amakakamiza? Chikondi amakakamiza? Chikondi sakakamiza. Alibe chipani ameneyo,
Anyerenda anena pano siku lokavota simuzavala makakachi pano. Siku lokavota mukavota ndi mtima. Nkona lero mabwera ena vala makaka ena sana vale. Kwa ine ovala makaka osavala chimozi mozi. Ndiponso ndikuona azimayi ena alitiana mmanja. Ndifuna ndipepe tikamaliza pano amene ali nditiana mmanja akhale pawo chifukwa anawo timvane ndikupangira umoyo mmene mwatitikana choncho khaya itali sizabwino kwa ana iyani. Bwana timvane chimene ndikukuthokozerani inu chonena kuti mumaganiza vuto la munthu manja amaziwa kuagwiritsa ntchito, miyendo amaziwa kuigwiritsa ntchito, koma nthawi zambiri kugwiritsa ntchito mmutu kuti zimupindulire zimamuvuta. Awuzeni bwana, zimamuvuta. Zikanakhala kuti sizimavuta anzathu woto akanadziwa kuti Michael Usiyi tingomusiya tisalimbane naye. Tisalimbane naye. Inenso sindilimbana nawo. Afuna kuchita chimene afuna kuchitacho atani kodi? Ine! Ndakonzeka. Pang'ono-ng'ono, akumutuma ndi MCP. Akumutuma ndi MCP. Ine mmene mukundionera ningakhale kachiboliboli kumatumidwa. Ayi bwana! Ineyo ningakhale kachiboliboli kumatumidwa. Ayi! Munamba mwauna ineyo ntakwera gari moto ya chipani china. Sibwenzi akulankhula zambiri. Banja likamata osalankhula za kuchipinda. Banja likamata ingomanga uzinka osalankhula za kuchipinda. Ineyo pano sindikamba zambiri mbiri zochitika ku UTM uko. Chifukwa ine ndimatenga ngati abale yanga ndagwira nawo ntchito nthawi yayitali. Ndikuwaziwa bwino lomwe. Ndikuwaziwa. Chingakhala sindikamba zambiri ndingowapempha chinthu chiwiri. Akhale ndi umunthu. Akhale ndi umunthu. Anthu amene akumanamiza. Akutani bwana. Takhala ndikayepepa ngono. Amene akumanamiza. Amene wowo chonde aziwe kuti simavoti ndi anthu. 1. Tinalankhula pa nthawi imeneyo kunena kuti musanatume mamonita kuti azikapanga ntchito imeneyoyo. Budget ikhalepo. Chifukwa amene wawa ndi akazi anthu, ndi amuna anthu, ali ndi ana, ali ndi mabanja. Akakapita ntchito ya monitoring iyo, muapase zawo amafunika chakudya, madzi, malamansi, muapase. Ngati simuapasa inuyo kapena akazi anu kapena ananu apita akagwira ntchito imeneyoyo. Osamatenga ana eni ndikumaka agwiritsa ntchito zovuta. Iyayi mpaka na lero sanalandi kodi? Sanalandire. Mpaka na lero sanalandire. Ndiyeno ndifuna ndiauze kuti chonde mukhale ndi umunthu mwalipire. Umunthu wachiwiri chonde ndalama za pamaliro achilima zimene zinaperekedwa talongosolani zinayenda bwanji. Chifukwa nthawi imene ija azimayi ambiri amavutika kupempha chakudya. Tatipaseni chakudya. Tilibe transport koma boma atulengeza kuti anapasa ndalama 61 million. Not only that, anthu ena opepesa amapepesa. Ndimakhala pompo tu ine kumaona kuti awo abwesa ndalama. Awo. Koma ineyo si ntchito yanga tu kumanena kuti pakati panopa nena siyayi si ntchito yanga. Ine ndingonena kuti sizi kuti mawa iyayi lero
angotusa chipepalacho ndalama zinaenda mwakuti ndalama zinaenda mwakuti zithere pompo. Mulungu analipo nditakhala pamalopo mmodzi wachikulire anabwera ndalama tu zatithera ndali nakuti ndiye auza chikulire awo anatenga ndalama anapasa. Koma lero ndalama zimene zinakusira ntchito pamaliro amene aja ndikale mpaka na lero palibepo. Anthu sakuziwa ndiye amene wowo azicha asipita motabu zona iyayi ndalama za pamaliro ndizoopsa. Ngati anthu angadiye ndalama za pamaliro okoyo nkhani ya chipani ineyo sindilibana nawo. Chifukwa chani? Achilima mmene amayambisa UTM ndinali nawo limodzi, zifukwa zache tinali limodzi, kusatira malamulo dziko lino lisinthe, chilichonse tizichita mosatira malamulo. Zoti convention sinaende bwino chani ndazisiya. Chifukwa ineyo sindikulirira UTM iyayi. Zimene akuchita kumene kokozo si UTM tu iyayi, ayi ndi zina zimene ndiye ine sindingalirire kuti ndifuna ndikhale nanu iyayi. Kukhala ngati kuti kawu president akufuna mopupuluma aba kunyamuka kupita mmachalichi kufika mchalichi holo iyi kuti ite ineyo mundivotere. Mukandivotera muchalichi uzikalankhula zoti mundivotere muchalichi Mulungu ndi wansanje. Mulungu amafuna muchalichi muja azikambidwa iye yekha, wina asachulidwe. Ndiye azibusa kandi mashehe kandi kuti andale akabwera kumene koko akayamba zimene zozo kuti chalichichi iya kwamba kumuyimbira ngati amaule sinima manoma kale lija paulendo paulendo anyamuke apite kumene kungapite iye. Chifukwa mchalichi mulibe chani kodi? Mulibe ndale. Mau ndifuna ine kukusimikizirani lero ndila Mulungu ati mawa ndipite ku Lilongwe kuli ati akulu ati a UTM ati kuli mulandu ati azikandifusa mafuso ati ndikaya yanke ati akandiweruze ati akulu ati kundilembera ati karata kumeneko muvezi inu anthu amene wowo maudindo atenga iwowo anatenga popanga convention yosasata malamulo. Ndiyo omwe andita ineyo tabwera kuno ine ndipite ndikakhale pasi bwi ndiye azikandifusa Dr. Usine mwabwera ondifusayo wapeza udindo mo kanya malamulo bali nzeru ningapiteko kumeneko ukanakhala kuti timbane ineyo ndikukuuzani ndilibe ukali, ndilibe mkwiyo ndi akabambe, ndilibe mkwiyo kapena udani ndi anjawala ndi gulu serija. Ayi ndilibe nawo mkwiyo kukumana nawo moni kucheza nawo. Koma ndikuti pandalepa ndikuwauza kuti nakuti kaya chipani chomuchitenga kasi muchitenga mudziwe kuti munaphwanya malamulo period. Kusapita ku court ndilibe nthawi, ndili ndi nthawi yofuna kuyang'ana kuthandiza president anthu ali ninja lawa mawa ndikhala ndili ku field
kuthandiza anthu chakudya. Ndiye iwowo akudziwa kuti ndili mu field tikugawa chakudya, akuti siya chakudyacho ubwerekayo kunoko pali umunthu. Iwowo m'mimba mwawomo aliyense akundita nayo wakuta chipisi. Ndiyeno pano pali atola nkhani. Musavutike ndi kulemba zambiri, muziwe kuti sindipitako. Olonso mmene amandiyitanamo ainekewo, mmene amandiitana kuti bwera kuno amaziwo sintani chimene Yesu anamuuza Yudasi. Anamuuza Yudasi chimene ofuna yeye kupanga panga nsanga. Anamuuza inunso chimene mufuna ndi kupanga panga ndi chani? Panga ndi nsanga. Osandizembera iyayi, panga ndi nsanga. Panga ndi nsanga. Ifeyo tigwire ntchito dziko lino. Aliyense wa inu amakhala m'nyumba mwace afuna kudya, ana azipita ku sukulu, muzikhala pa mtendere. Inu muzikwenda mukayendayenda muzikupa motobu wachani. Motobu anthu ali ndi njala zona. Nthawi inoyo ndiyodyesa anthu. Nthawi ino ndiyopereka fetereza. Nthawi ino ndiyokhala ndi anthu timvane mavuto ndi atiwo. Nthawi nditi ndale zitu osazitenga bwino, muona kuti mmangothandiza anthu kulemera. Muzikothandiza anthu kulemera. Ndilibe nawo vuto. Ena pano alipo atumidwa. Pitani mukaone. Ndiye mukauze 2025 bona malaulo. 2025 haona malaulo. Koma tikufuna kuti aliyense wa ino mukafike mvula isanayambe. Mabwera kale. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti kuyambira ku Nsanje kukafika ku Karonga, Nkhotakota, kukafika ku Mchinji, paliponse ndiponda. Ndipo wina ngati akungoona ngati kuti amene yiyi adzidzimuka. Inu ndine tigwire ntchito. AUTM zimene akuchita sizachilima, zimene akuchita ndi zawo. Indilibe nthawi yokhala ndi anthu amene akupanga zawo. Pasala miyezi yochepa kuwakakamira chitachitike ndi chani? Tizingokangana. Antayira nthawi. Inu andifunse alembesa nakuuzani tupaja mwachisisi mukalembese ndikuuzani alembesa ndi angati tione manja. Mwaona manjao? Mwaona? Mungakavotera zosepana ndine? Iyayi ndifuna ndifunse mungakavotera zosepana ndine? Abalamula iwe abalamula iwe usiningambo iwe uza ubune iwe uza kuyagwa iwe abalamula iwe zikomo chiteso ya nivedeleleti nivedelele ivahe mulo nivedelele nivahe mulo kaiva kale mulo eya nivedelele amaindi abambo
mau akulu ndioti tisunge bata ndi mtendere. Mavoti mnalembesa sungani sanje tukaronga nkhotakota tumchinji olembesa ine ndikwaziwa ena ndokumapita kuona chigulu chanu chabwera pa msonkhano kumati hey osalembesa ine tikuyendera olembesa nkona kulankhula kwa inu ndine tikamacheza tikuziwa zochitika nkona ndakuwuzani kuti mukamachoka muchoka. Tikale basi. Aiva kakale mulo. Aiva kakale mulo. Chabwino ndilangule mawena bano. Akulu. Chimene chimavuta how is it and the discipline. Onse amene mukundisatira ine musatukwane msogoleri wina aliyense wachipani. Kuyambira aliyense wachipani msogoleri osakati kodi osatukwana. Kutukwana ndi kuchimwa, osatukwana apase ni ulemu ndi akulu. Komanso ndine pano osatukwana munthu wa chalichi muzatembereredwa. Osatukwana munthu wa chalichi akunyaseni asakunyaseni nangati mukuyenda ndine osakati kodi osatukwana. Ndipemphe mau awa mumuze aliyense mtakumani naye kuti zimene akuchita Michael Usi ndi zimene akuchita hoti ndi UTM wo nzotani kodi tsopano ngati zili zosiyana tingayende limodzi. Ndiye nakuti nanga chipani chako ndi chiti. Chipani chako ndi chiti. Inuyo ndi chipani cha ineyo. Tsopano ndikufuna atolankhani aone akati chipani chako ndi chiti takweza ni manja. Popita timvane, popita pamakhala chipirikiti. Ndaganza kuti mukamachoka mwabwera ndikale aliyense aje kanga chepe ndi anawo ndiye gulu lililonse likhala ndi lidala wawo. Gulu lililonse ndi lidala wawo. Kakudyako lidalayo ndi gulu lake. Mapitidwe ndi gulu lake. Ndamva naiti? Ngati pali ena amene angobwera mongolowerera amene wonso ndi anawo a Abraham musathamangise koma chipata chikhale choseka kuti amene alibe asogoleri awo aunjikane pena pake chifukwa iwo wonso ndi ana ndani ana a Mulunguso ndi ana chani kodi ndiye tisanapite tiimbe imozi tizuke. Yeah? Ilipo? Okay, imeno hii bidwapi. Kama ndifuna kuti timenye hii. Ndifuna azairire. Ndikati mandiruma ndimano, mandikanda ndichala, mandiruma ndimano. Aiba siyani. Ziona ile kuno sindizo. Akuti muimbe nyimbo ya ana Abraham. Ilipo ngumba ya Abraham. Etamenya ni tijame.